Croeso nôl i'r gegin fan hyn yn studio Pnawn Da ar y Bnawn Dydd Llun. Cyn bod ni'n mynd at y pudding, cyfle i sôn yn gloi nawr te am beth sydd ar hyn o heno. Mi fyddwn ni'n clywed mwy am gyhoeddiad y Super Furries heddiw. Ni wedi sôn yn barod gynne gyda'r cylofnwyr. A mi fydd Rodri yn cwrdd â chast cyfres Midtown. A hefyd gawn ni hanes peiriant dialysis sydd wedi bod ar ben y wyddfa. Cool da. Ymyrch y gywar Gelin am 7 o'r gloch. A mae'r beeps na wedi mynd yn y gegin. Mae rhywbeth yn barod. Cystad yn barod fan Lisa Fearn. Ond cyn y cystad beth sy'n mynd â'r cystad? Wel, fi'n mynd i wneud y gacen. A dwi ddim yn mynd i wastraffu amser fan hyn. Mae pawb wedi gweld fi'n neud toes o blaen, fi'n siŵr. Maen nhw bown o fod ar fideos yn rhywle. Ond, os oes... Dwi ddim yn mynd i stop yn un... Dyle ti byw. 300 o flawd plaen. Hanner hwnna sef tua 150 o fenyn, a beth dwi'n neud fan hyn nawr yw jyst rwbo'r menyn mewn i'r blawd. Ond y tro yma, beth dwi'n neud, a dwi ddim yn mynd i gwpla'r job, ychwanegu siwgr i fylysu fe, mae'n edrych yn bach fwy o crunch. A os halen y ti yn yr menyn na? Fi'n defnyddio menyn a halen wastad. O hyd, oce. O'n i bai falle i ambell i beth, ond ar y cyfan dwi ddim. Felly, i wneud y choice, chi jyst yn cyfuno'r holl na. Llwch chi ddefnyddio dŵr o'r, neu llwch chi ddefnyddio 1 wy cyfan neu 2 melynwy i ddod y fet i gilydd, i gael wneud pelen o does fel hyn. Ar ôl wneud y pelen o does, dodwch yn yr oergell am ryw 20 munud, dim gormod, a wedyn i rolio fe mas, neu droi hwnna i ffwrdd. Achos mae cacen, ti'n trafod hyn, cyn dach dod yr awyr o ran cacen, tarten, beth yw yn y fe'n traddodiadol? Mae hwn ti'n bach o cymysgedd o'r ddoi, i fod yn hollol onest. Tarten yw i, ond dwi ddim fel tarten bydde mam gi wedi wneud yn ôl. Pan ti'n siarad am does, dwi'n ti'n meddwl, mae tarten sy'n wneud, ynddo fe? Ie, yn bendant. Ac felly, beth dwi wedi wneud fan hyn nawr yw cyfuniad o 2 wahanol afal. Nawr, unrhyw un sy'n gwybod i falen, a bod hi'n afaled, yw hwn ddim yn afal coginio, o dim gyda nhw yn y siop, ond dwi wedi defnyddio afal coginio yn yr hei sydd dyfu fyna. Just nes i ddewis i'n gwyrdd. Os gyda chi teclyn fel hyn... Dwi'n wrth y modd am hwnna. Hwnna'n wych. Os oes lot o fale gyda chi, a mae Leni wedi bod yn flwyddyn rhyfedd am y fale, mae'r rhain i gyd yn dod o'r ardd, a fi'n gwybod dyn nhw ddim yn disgwyl fel rhai siop. Ond maen nhw lot y gwell, maen nhw lot fwy ffresh, maen nhw lot fwy blasus. Gofio adre cyflwydd i ti, Alun, teclyn bach fel anna. A wedyn, mae'n tynnu'r canol mas, ond beth sy'n gret amdano fe, mwyn cael creu'r ryseit yma, dim ond chi dorri fe wedyn, mae'n neud e mewn i darnau bach. So chi'n gallu cael nhw mewn i slices bach, neu chunks bach, yn gyflym iawn. A mae'n wedi pan mae lot o faled y ti drin, mae'n torri. Eitha therapeutic hefyd. Wel, dim ar ôl ti a 2 awr. O, oce. A mae lot o fale yn yr yseit yma. Felly ar y cyfan, mae rhyw kilo o fale. 700 gram o afale bwyta, 300 gram o fale coginio. A'r gwahaniaeth yw, maen nhw yn coginio'n wahanol. Mae rhai bwyta yn aros yn weddol gyfan, mae rhai coginio yn mynd fwy o slwtch. Os yw'r camera yn gallu dyla hwnna fyna nawr, chi'n gallu gweld mae yna saws afal rhwng y darnau. Os ydyn ni'n dod lan, ni'n dal o lan. Dal o lan. Dal yn aros, dyma ni. Dyna dod, ie. So, hwnna chi moyn, fel hwnna'n dyla'r cyfan at ei gilydd yn y gacen yn y pen draw. Felly, beth dwi wedi gwneud fan hyn nawr ten, cyfuniad o wedys i y 2 afal. Ond na ddim defnyddio'r... Dwi ddim yn mynd i bwyso rhain nawr. Ond beth sy'n bwysig yw bach o siwgr i felysu. A wedyn blawd corn. Nawr, mae'r blawd corn yn mynd yn lib mewn sydd yr afal, ac wrth bod e'n coginio wedyn yn y pen draw, yn y pei, mae'n tewhau yr llenwad. Ach, mae'n gacen sylweddol, ydy we? Gweld i fan hyn o'n blaen i'n dwi. Mae'n wampyn. Ydy, ti'n iawn. So beth ni am wneud yw gorchuddio'r darnau fale yna i gyd gyda yr blawd corn. So wedyn siwgr, 2 wahanol afal, y blawd corn, a wedyn tip bach arall i chi, os ych chi'n licio'r teip na o gacen chi'n cael falle dramor yn yr iseldiroedd, mae'n anodd gweld rhwng y crwst a rhyw fath o gacen a afal. Beth maen nhw'n gwneud yw blwsio'n bara yn y gwylod. Mae hwnna'n ymsugno y sydd. Mae'r corn, y blawd corn yn tewhau y sydd, a wedyn mae ydych chi gacen gobeithio, a fi jyst yn mynd arllws hwnna mewn, a wedyn chi'n gallu coginio hwnna just fel mae e, dwrch bach o ffoil dros y top. A beth dwi wedi gwneud wedyn yw wneud cymysgedd crumble. Chi'n gallu wneud stribedi bach pert, chi'n gallu dweud top traddodiadol. Ond beth dwi wedi gwneud fan hyn yw wneud cymysgedd crumble, maen nhw fel biscuits bach, a wedyn ar ôl iddo fe goginio am ryw awr yn y ffwrn,
Achos mae lot o falau goginio fyna, nhw wedi gyda'r yna. Mae hwn fwy traddodiadol. A siwr o fod, dim gwres, dim brichel o'r ran, sy'n ni'n meddwl, Tia 170-80. A wedyn, cyn bod ni yn gorffen, fi jyst yma'n dangos i chi sut mae tynnu, os na i tynnu hwnna, ben i weired. Sain y munud fach ti ar ôl, Elisa. Fi'n iasllwn hwnna iddo'r lawr, i dynnu y tyn i ffwrdd. A mae'n gystad. A mae'n gystad. Ie. Gloi. Doi blat. Doi blat, ie. Felly cofiwch yr aseitiau fel ni wedi sôn i gyd ar cegin S4C. A wedyn gobeithio gych chi weld bod y llenwad o blaen yma yn drwchus. Sori, pwyser o ti nawr gyda'r cloc yn mynd o'n blaen ni. Geith Ali'n fynd ar hwnde. Trwch yna, chi'n gweld y gwahaniaeth yn y gwahanol ffeinau o afal. Ach, mor bert, ti'n gweld yr... Os na lwyn yn ffordd. Mae'n cael ei defnyddio dwylo. Mae yna drwch fan hyn. Mae yna drwch, a mae yna darnau o afal, a mae yna saws afal. Oes, mae hwnna fatha... Oes, mae trwch go iawn o'n hwnna. Cwstad neu hifen i ti? O, lyflu. Wel, dwi'n hapus â cwstad. Dwi'n licio cwstad. Felly na ychwanegu cwstad nawr. Mae'n gynnes neis o fyd. Beth nes i ddim fan hyn, hefyd, mwy o just cnau dros y top to. Bendigedig, Lisa. Diolch o galon. Diolch, Lisa. Hyfryd. Wel, tra bod Alun yn allwys, dyna ni am heddi, bobl. Byddwn ni'n ôl chi fori am ddau. Byddwn ni'n trafod bach o bopeth o bodlediadau chwaraeon i dipiau algylchu. A mi fyddwn ni trafod tymor y pigiadau ydy, mae cyfnod y fflyw ar y gweill. Ond nesa ar S4C pram at antur y tera. Tan fori am ddoi, diolch am eich cwmni. Praw da. Praw da i chi.